barampek kasado. Nan paliang gadang si At di Jakarta, maojek. Ndak barubah-rubah iduik dari dulu. Ha, nan nomor duo, si Al. Kok den sangko lai ka jadi angkatan laut. Suruah indak, tukang pangkeh. Mausek-usek abuak urang sangkarajo. Ha, nomor tigo, Seping. Ni Medan ni. Ndak lah ado magiah kaba aba-aba inyo kini. Danga kaba patang tarakhir. Maojek lah. Ah, nan nomor ampek si Noek. Ah, tu lai agak barasaki nah di Jakarta manggaleh karajo. Tu nan acok managiah kaba ka den manalepon. Barampek baradiak kakak, ah, ndak ado nan akur surang lah. Ah, Noek ko nan lai agak apo magiah kaba pulang, den keko kini, Pak. Ah, den keko ah. Ah, lai taketu nah. Di lah samo den takah kuciang tuo di rumah sorang san. Den ndak ado nyo apo ka den surang lah. Rancak Noek tu namo kiro. Daripado namo den nan sasah agiah san. Maciek ka nai Noek ko. Lah ampek tigo umua alun jo babini. Antah padusi nan takuik dek inyo, antah inyo nan ndak takuik padusi. Apolah tadi dia. Waduh, den kicek, ka dokter, ka bidan dulu nah. Ko basuniaknyo. Agak parancak nah itu, Tiek. Agak pon, Tiek. Tu mah, taketu nasibnyo. Eh, andeh. Bialah. Ketulah suratan ang nah, eh. Pulang lai, nak rang. Brek gadang. Mantap ah, cair, cair. Nah, buat telepon bos dulu. Halo, Bos. Apo kaba? Lai aman situ? Aku ado barang rancak, Bos, ah. Cocok dijua 35. Ba. Ka dikiriman. Sakontainer. Yo. Di ma kirim? Medan? Oke. Oke, Bos. Seperti biasa. Oke. Assalamualaikum. Weh, bunyi lah ko. Halo, Bosku. Ha, bisa dibantu, Bosku? Iyo, bantulah saketek, Bosku. Gak 200 juta nyo. Iyo, pambayar karyawan lah. Aman, Bosku, tu udah kirim beko liak. Aman. Barang rancak, oke? Kini ko yo, paralu bana, Bosku. Lah. Makasih. Ang bana, bautang ang payah bana lo bayia ka den. Jako deh. No! Ayo, transfer kini lai, yo. Lah, paralu den. Eh, ndak lamo lai kah? Mulai hari lai paliang lamo, ha, masak padi den. Wih, banyak si kini mah, lai ndak mangasan, lai ndak dimancik deh. Kalau lai banyak anak-anak main-main lalang, apo mancik. Surti, si Tejo, remaja, anak Bapak Lurah. Suminah. Ah, kana lagu leh. Lagu lamo. Aneh. Gaek pinggang lah kanai. Kaki lah payah jalan. Ka mano Bapak Bobo? Ndak kah? Ah, kah? Iyo, ka mano, Bapak? Di ma lah pamatang sawah. Tapi jadi sawah ko, ha? Di sana lah, ha. Ha, ndak jatuah dah, ha. Tapi urang ang mambuang macam-macam je, tanah sinan. Turun dah lah. Kamu dak babau urang gading tu. Eh, tasirok-sirok darah den, den pono. Samarang ka mambao onda sanang. Hah? Yo manga ka mamatang sawah den, nang bawa onda-onda gah. Yo, pi den takana jangku. Iyo, ang telepon lah den. Den turuik ang nah. Meh nyabik rumput ko. Manyabuik-nyabuik bebeh batang sawah, Jang. Ah, lah tabek padi lah. Iyo, model hari ni masak nah. Ang bisuak mampu nah, lah, atau ang cariin. Ya, aja den tukang mamitong apo sudah gah. Ka pai ma ang? Ka pai ma ang? Lah, den cari angku gah. Hei. Wah, sorang se buku je dah sungku, iyo, se di banda. Awak lah gaek sorang se ka sawah-sawah tu. Patang lah marapuang se di banda nampak di den. Kek tu lah nasib nak kini nah, Jang. Balai. Biar nak, bila tahu ang anak den barampek ah. Iyo. Ndak di rumah sorang lah deh. Ya, angku nanti ya nah. Binyo jak laki-laki sangkampek eh. Kudu salamak ku iduik di kampuang nak, Din? Sawah banyak. Iyo. Ka babini surang lai ndak talok di den lai, Jang. Minyak ondeh lah abih, ngku mintak pitih agak 20. Iyo. Eh, andeh. Manandeh sanang mancari den. Yo, ngku bi ndak balanjo deh. Tanah lah lanjo ngku, duduak guluang ndak lah ngku bali deh. Iyo. Den lanjo den kopi nye, daun anau. Eh, Dok. Angah Sinar mananyo angku dah. Ah, ceknyo ka den. Hah? Hah? Bang, kuang tu lek, lek siak-siak sen nak. Iyo. Lo nyuruah ka Magarek ka rumah ko. Beko Magarek? Iyo. Deh, lek tak bisa. Kan cocok lah, angku lah lamo lah marando nak. Iyo. Ha, ha. Ha, kan dia. Angku bi lah lamo marando. Ni ka ambek apo ceknyo, ambek pisang abuh. Deh, tu nan taragak di dia mano tu nah? Tapai nyo bali angku gai. Tapai itam. Tapai putiah tu, ha? Tapai putiah, dek. Dek, beko den kirim, beko den caliak. Yo, kanai ati nyo ka angku nah. Ang bagai-bagai se lah gaek-gaek, ndak ado ge kanai-kanai ati leh, deh. Iyo, deh. Iyolah, agak rajin nyo babadak nampak den kini. Iyo, nak. Nak den tapi kok sunyi agak sirok-sirok sana. Ha. Kan lai marah. Ah, namo istilah anak-anak kini deh. Jatuh cinta. Iyo. Ah, tu ah. Indak. Ciek lai nan ciek lai, ah, namo tu deh. Deh, nyo den kan apo den dulu, Dung. Ah, tu. Ah, namo tu. Cinta lama bersemi kembali. Ah, tu ah. Den kin ju ka itu gak nah. Iyo. Tu nan jodoh tu nah. Ah. Pi jan ang turuik den kin beko. Tu lah, pi andang lah lamo lah pai. Iyo, yo. Lah ibo angku surang se nah balalok. Iyo, itu lah yang tu kawan-kawan motor den cari nah. Ah, itu. Iyo, kok itu nan biso lah nyo tu. Itulah. Ah, makasih ngku ah. Deh, bawah dulu. Deh, nanti rumah dulu deh. Di pe mintak pitih den sang kamari. Dah, mintak pitih, taragak mangicok pitih angku lah ni, yo. Iyo. Ah, mintak-mintak dia ndak pernah mintak-mintak dia nak. Nah. Pantang kami sabagai pareman mamintak tu nangku. Nah, kami cuma taragak ngicok pitih angku. Iyo, samo ang di apak ang nah. Iyo, iyo, iyo. Beda lah. Samo nah. Apak ang kawan ni den dulu nah. Pak den? Iyo, den saiko den di apak ang nah. Den kok mangana itu den ndak. Aja kana-kana lah leh. Ibo san ati den, Jang. Itulah. Pak den, Pak den lai di rumah nah. Main silang ku rumah. Deh, deh. Lah, tu, tu, Din. Ang tu, Din. Mamuta onda ko dak tateh lah. Jalan-jalan sampai kamari. Ndak bisa deh mamuta onda ko di pamatang. Ko, den ka ko. Deh, jan lupo ang kicek den tadi. Dah. Pasan tadi? Yo. Aman. Dah. Ah. Aduh, aku dah sungguh aku. Sudah aja, ada lagi, Din. Iyo. Ah, dek, dek, dek. Oh, dek. Eh, anak-anak kini. Alah, alah. Ndak suah malirih. Ada. Badan gadang, aka kurang. Pangiriman ka Jambi alah, ka Padang alah, ka Medan alah. Ko yo rancak karajo ka apo ah. Karyawan. Nah, tingga 13 September. Wah, ado ulang tahun apak den. Rancak den agiah, eh. Nah, kado baju den balian. Rancak oto di Padang den agiah ni. Kado nganggur oto di Padang tu, oto Pajero tu. Yo nak, den telepon apak den kini ko. Eh, ndak ado nomor gaek den doh. Ha, nomor Bang Kalek ko lah. Dek paragan sinek. Ha, tu ah. Lai rumah kau. Ai. Inyak lah. Inyak lah. Lah, mati lah ondang tu, Long. Kalau mati ka pakak talingo ah. Lah gaek cubo dek ang suak. Kau sana. Eh, indak, ko kok urang gaek, urang bujang mah ko kok dek ang. Ha, ah. Maisok lah parah. Iyo. Dak takau maisok. Anak babini lo, selain anak bajambuah. Iyo, itu tu ndak bisa malawannyo. Aduh, campak lah, Nai. Cak salek ni gigi angku nan jarang nang kah? Eh, meh. Lah, dia bali minyak. Lah. Nyak, naik, nyak, naik. Tumbu lungga pasak lah rapuah. Aduh. Cok iko nasib diak si kincia tuo. Dah lagu itu yang ibo ati dia nang lagu itu nah. Eh, baa ndak ka ibo ati dia? Marokok lai. Ha. Api ndak ado tu, iyo dah matuik deh. Ambakan lah, Din. Api di dalam tu, ha. Oh, iyo lah, iyo. Hah, nelpon lah. Nomor baru, Din, lah. Dah, angkek lah, angkek lah. 081113 ko? Nomor lua nah. Cubo angkek lu. Lo. Lo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko Uda Puno ko? Uda Puno badan ko dia anak eh. Oh, anak eh. Iyo. Di ma kini? Di ma dah yo? Cen. Kok di ma den lah? Iyo. Bisa ndak minta tolong? Manga, manga? Ka tampek apo? Pak Panjul. Pak Panjul, ko den rumah kini ah. Iyo. Rumah lo kini ah. Yo, tolong sia. Tolong manga? Anak Pak Panjul ah. Ang sia kah? Oh, anak Pak Panjul. Oh, anak Pak Panjul ah. Yo. Tong ician apak ang? Yo, tolong sia. Anak apak ya? Ah. Mangicek. Oh. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si A kah? Sia Seping? Indak. Sia kah? Anak urang Kayu Gadang. Anak Kayu Gadang. Sia, ang sia? Noek, Noek, Pak, Noek. Noek, ah, Noek, nde lai takana jo dendang ye. Manga, Noek? Alhamdulillah sehat, Mek. Ang baa? Ai, sehat. Ah, a kaba, Mek? Eh, lai elok, Pak. Ah, lah. Surang apo rumah yo? Lah, lai ado kalek ka Idin yang nyo kawannyo gini nah. Ha. Eh, tak apa aku ini tu. 30.000 tingga pitih lai, Yang. Nyo mintak lai kalek 20 tadi. Inyo se maambiak pitih den. Inyo kan pangadeng. Jangan yang otak di inyo lah, inyo urang otak tu. Eh, inyo kawan den nah. Inyo lah kawan ni den gini tu. Lah kanai plastik lo apak den. Indak. Bang, manga baga bini ang lai. Oh, alun dapek dek Pak jando yang kayo ko doh. Deh, alah, den kok kambang bini ang mati salape den, den kok lah itu, den lah gadang ati den, ayah. Tunggu lu. Ah. Oh, apak ulang tahun bisuak kan? Antahlah, dak tahu den eh. Manyabuik urang tu. Iyo. Aku ado kado untuak apak, ah. Kado? Yo, tunggu se di rumah deh. Ado deh, ang kirim lah, ang kirim lah. Kok dek talampau banyak bana pitih den ah. Tunggu se lah, a yang ka den kirim. Ah, deh, lah murah sakiang yo. Iyo. Ah, deh, ah, kado ang tu. Eh, kalian tibo rumah ko deh. Ah, deh, deh, deh. Deh, deh. Ah. Ndak sampai ka alun, kalian tu lai. Ndak, ndak. Lah batambah tinggi ang alun. Alun. Alah, alah deh. Yolah, yolah. Ah. Lah, lah. Deh, deh. Sehat-sehat apa situ deh? Eh, yo, yo, eh. Ambiak, tapi lah, tapi pulsa lah ko. Yo, pulang, pulang lah. Habis pulsa lah. Yo, yo lah, lah. Deh, HP den ado ba, kok ndak ka HP den ang manelepon. Ka HP urang ang manelepon. Ndak tahu den nomor HP apak tu. Iyo, nak, alah, ang, ah. Ayolah, ayolah. Yo, yo. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. HP angku pi dak bakaratu tu. Alah, iyo, Yang. Tu anu ado nomor dak? Lah mati karatu dak diisi-isi, apo deh. Nyo pi cayah tu lah makai HP. Iyo. Tu. Ulang tahun ko, cik, ya, dak manyambut-nyambut. Ulang tahun nyo, lah. Gek, ni ka lapau lah, Gek. Pasang lai. Pai ka lapau dulu. Adin. Yang baolah kopi kamari, Gek. Pintu bakunci den tibo siko. Eh, itulah yang panek lu. Lah. Lah. Ang tunggu Honda, Din. Ang Honda lah. Ni jalan dakek ni, ah. Baduo taruih. Ancak den lagi, eh. Nah, pado baju den balian. Ancak oto di Padang den agian ni. Pado nganggur oto di Padang tu, oto Pajero tu. Yo nak. Lamak ko yang nak. Yo. Urang lah lalu sah. Cek dia lah kuah, ha. Aha. Gagah, Dek. Ui, gagah oto leh. Pak tanyo, Da. Ha? Ma rumah Pak Panjul, Da? Pak Panjul? Pak Panjul siko rumah. Tanyo di parak gatah se. Ah, parak gatah siko, Da? Iyo. Iyo. Guru ko, iyo. Ah, ado, ado. Eh, mano dah tu, Da? Ndak ado, ko ado kiriman tu, inyo dari anak, ah. Kiriman dari anak, ah? Iyo. Dari anak, ah. Iyo, Da. Lurus se, Da, tu belok kida saketek, Da. Lurus se, nginyin? Iyo. Ah, ado. Lah, sinyak, deh. Iyo, Da. Wuih. Iko jalan tu kalek, Panjul, eh. Ni dak iko nyo bari nampak, ah. Dak nyo, ya? Tu buek sio-sio karajo e nah. Dak mungkin itu tu. Eh, lamo toke tibo lai kah? Ujan ari lai lah, basah lah padi ku di lua. Eh. Aduh je lai. Ah. Nyo tu rancak nyo bao padi mah bisa. Di ma ka nyo latakan padi di sinan, eh? Sembarang sadoki pe nyapuak padi. Nyo tu bukak lakang lah japuak padi ang kamari. Pacang. Iyo, patuik harus nah. Nah. Hah? Hah? Ah. Bilo lai nak? Bilo lai. Ambo ndak, Din. Ambo ndak, Din. Din, Din. Duduak baliak, Din. Tu, iyo, duduak baliak. Indak, Bang. Baa kok jo iko ang japuak padi ang? Dek wak ndak ado japuak padi, dek Pak, wak maanta oto untuak Pak Panjul. Pak Panjul den ah? Apak, Apak. Iyo. Ah, ko oto, Pak. Dari anak Apak. Dari anak den yo? Iyo. Tu jo ang pulang. Deh, itulah. Ni kek ma lai ka jalan tadi, jalan, eh? Lah, yo ojek se lah angko, den agiah ongkos. Deh, agiah tu, Pak. Hah? Deh, lai sampai ko, Pak? Lai, cukuik lah. Ka Padang nyo. Lai sampai nah. Iyo. Yo ndak, den antan mah pandai den boto den. Eh, ndak tahu deh, den mantan nyo, Pak. Lah, Pak. Deh, kasih deh. Oi. SCTV ma ko kah? Hah? SCTV eh? Ah. Oh, surek-surek eh, lai ado teh oto nah, Pak. Oh, lai teh oto. Iyo, tapi balah den toko kopi ni ado teh, Pak, apo den nyo, den butang lah den nah. Pak tambah 10.000 lai. Hah? Ha. Lah. Lah. Moseh deh. Ha, deh. Lah, Pak, cubo. Di dalam ni apo yo? Iyo, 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 dalam nah, dalam sado nah. Lah. Yo. Apo den? Ndak mangarati den oto ko deh kah. Mangarik yo. Lai dak parasian den, eh. Baa kok iko nyo kirim di Noek. Pandai den mambawo. Siang-siang sano, eh. Ban samo gadang di den. Eh, balah ka caro lai manambah-nambah karajo den sano wek ko. Iko maniayo nowek iko dek nyo agiah. Nak luruih kaki den siko lalok dah. Lampu ndak ado. Udah bara malam den di siko salalok. Ha. Cik den kok lewat tu apo nyo bali pickup L300. Nak L200 kan ado lah. Dek, malah ka caru lah ka den. Eh, nowek, nowek deh. Eh, nowek, nowek. Den ko lai ka cadiak ang salamo di rantau nah. Ko taniayo den dek iko dah, wek. Ha. Taniayo. Dek, samo singkek panganang jo badan ang. Lalok dak maluruih. Barangik iyo ndak ado siko. Ndak bagai den barangik lalok dek, wek. Daripado takeko ah. Ha, talipek-lipek kaki den. Odeh, iyo. Iyo, den. Liek lakek, lakek, liek tu, ah. Iyo, den. Dak takut, den. Ah, takut, den. Hah? Iyo, iko, ah. Ko tarompa di bawah, ah. Tarompa inyo, ah. Nampak lah. Kuah. Hah? Iyo, ha. Eh, kalam, eh, jadi dah, ni dah. Rancak tu, Dit. Iyo, dak bagarah, rancak, ndak ado urang makai kampuang, ko ceko dah, ko. Iyo. Ko keluaran terbaru, Abang. Samo tu juragan, Bang. Juragan mano juragan lain? Aduh. Dulu. Juragan ini Batam, iko tu, ah. Oh, di Batam? Yo. Wah, kok tokok-tokok tu, Den? Eh, andeh. Ndak, dah, ndak, kong. Itulah, Jang, ah. Payah den di. Iko dia yang kena tu. Iyo, den mancari adok den, sa ndak baleh gunonyo ti alah deh. Ah, itu. Ini kecek en. Awak kanai kapalo. Kanai kapalo. Nyo iko nyo bali niang. Manayo namo nah, mambunuah namo nah. Saya nampak lah bara urang kecelakaan kini. Tampek maisi minyak den ndak tahu. Ha. Ha. Aku lah tigo malam ni di ateh oto ko salalok mah. Eh, iyo. Takuk den ilang. Dia pandai bawa, eh. Mau mangarati den. Ah, itu nan kiceh. Baka den yang lek. Kok di kami jo ndak dapek aka lai, Baridin? Ndak dapek aka ko ceku angku lai angku, bantuak urang kayo ndak tabado angku dinyo ko toto salalok. Tak buliah makan den di mikin oto deh, Jang. Kan dek itulah. Alah, kiro-kiro deh, deh, kah. Eh, mancari karajo den, no, ingat ko. Jadi, kok lewat oto L300, ah, oto pickup dekat tu, andak L200 tadi nah. Iko oto maha, mah dak, Din? Iko dak bagarah-garah, mah, dak ku, mah, dak sauk rumah angku dinyo, ha. Ha. Iyo, rancak lo oto dari rumah lah, yang. Maha oto agak 7 ado, 7 miliar. Iyo. Kalau oto 7 miliar tu, rodo bara bali ciek. Iyo, lai ado pitih mali rodo. Pitih 35 ribu tingga deh. Ha, tu. Ha, ado pajak e lai. Pajak. Pajak ko tu agak sekitar 100 juta, Din. 100 juta 300 ribu lah. Babayia lah pajak, eh. Iyo, bayia pajak angku. Kan lah nyo bali oto tu. Tagadai sawah angku dia ko nah. Iyo, dak bagadai-gadai tu, tu, tu. Bayia pajak. Ha. Tatek awak per tahun. Agak 100 juta 300 ribu tu, Din. Deh, manyalak, Din, gitu, Din. Iyo, mahal. Alun minyak angku. Minyak, ah, minyak sadang naiak kini, angku. Ha, bara minyak saliter kini? Den 2000, 3000. Aja angku bali-bali lu, iku jo minyak Pertalite lai. Yo, kicen 2000 minyak ko kah? Ko dislek minyak e mah. Dislek juo minyak ko ngah. Sapo kini saliter? Saliter kaciak sen dislek tu sapo kini nah? Oh, 47 ribu. 47 ribu. Dislek. Dislek minyak ko mah. Dislek tu ah deh. Woi, di ateh solar bensin apo, ah, Pertamax nak. Iyo, di ateh Pertamax tu lai dia. Itu dari apo minyak tu nah? Dari Qatar nak. Iyo, dari Qatar, Amerika. Ko spesial minyak. Jadi indak den butuh deh. Ang telepon lah, noyak dulu sudah japuk saya. Oh, jan. Jan, jan. Itu putuih aso namo nah. Ndak buliah. Ndak buliah. Manulak rasaki tu ndak buliah. Ndak buliah doh. Lah. Baa caro dah lai. Ah, kok ka sawah angku lai, lai dabuak dah angku mambaok oto ka sawah. Iyo. Ndak bisa doh. Mandi ndak amuah sambarang-sambarang aia apo ko, aia ladiang ndak amuah mandi ko. Ndak amuah ko doh ko. Jo aia galon mandi nah. Ha. Eh, iyo nah. Banyak be pitih di ketu dia. Banyak. Jan ka labo nan dapek tu ah. Ah, rugi nanti. Iyo. Tagadai sawah dia bako. Tagadai. Dek perawatan ko ah. Ayo, jan abih nan adoh dinyo bako. Ha. Abedo angku dinyo. Tapi kok manuruik pandapek kami. Ah, tu ah. Cubo lah, Muh, lah Ngku mandangan. Mandangan ko ah. Ko lah, kan apo ah? Pandapek ah? Ah, ko ah, tuka iko jo iko. Iko minyak irit. Iyo. Ha. Ka sawah Ngku tabuak dek nyo. Iyo. Pas habih lai nampak Ngku tadi. Ko minyak bensin eh? Bensin ko bara nah kini nak? 10.000. 10.000. Dia nak mareh nawek ka den ko deh. Ndak. Iyo lah ka mareh. Pi awak bakawan. Iyo kan demi kebaikan ah. Ha. Dek, dah ko kalau nawek tu ambiak pajak 1 juta. Betul. Ndak tahu den, ndak. Ha, patang bara nawek kini pitih? 200.000. Ha, 200.000 kiriman eh. Ma bisa. Pajak 1 juta ko. Ndak bisa. Rancak iko Ngku apo nah? Ambiak lah dang lai. Tu ko? Yo. Ah, buah ko ni ko. Kok iko? Bisa buah padi ni? Buah padi bisa. Ha. Isuak Ngku masuakan ka rumah bisa, lalok Ngku teh kasui rumah liak. Pi anduang Inar pi nak nyo onda-onda eh. Nyo nak peraun. Peraun bawa jo onda. Yang ke, ha. Ayolah, den curuk se lah anduang Inar di jiko lo nak. Iyo. Iyo. Iko murah minyak eh. Iyo. Yang puta lu ah. Puta, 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 puta. Pesong lai. Ha, iko murah perawatan, pajak ndak bayia-bayia. Ha. Ha, pajak plak ndak bayia. Plak Singapura, ha. Ndak iko Ngku nak nyo dulu. Iyo, rancak iko lah ya. Iyo, jak SMA dulu nak nyo iko lah nak. Itu nak murah kantuak mah tu. Ha, iyo, kantuak iko nah. Jan caliak lah Inar dulu deh. Iyo, turuik lah nyo lu, culah. Kan lah jadi ang kecek kan. Lah, lai sampai tadi nah. Ha. Culah rancak onda tu lai. Ha, tu ah. Hai, eh. Nar, ya. Dah. Ha. Bau tu je, Wak Din. Tu awak oto baru tadi. Ah. Oh, bunyi, eh. Sudah liak, sudah liak. Sudah, sudah lah. Lah, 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 lah. Lah. Inar! Inar! Aku udah tibo, Nar, lah, Firaun nak lai.